En las tierras cálidas del sur, donde el sol besa la tierra con una insistencia que hace sudar incluso a las piedras, había un pequeño rincón de tierra roja que nadie miraba dos veces. Allí, bajo la sombra intermitente de un viejo higuerón, yacía una semilla olvidada. No era una semilla cualquiera, era la promesa de una estrelicia, esa planta que algún jardinero distraído había dejado caer meses atrás. La semilla descansaba en silencio, envuelta en su dura cáscara marrón, esperando el momento preciso en que la lluvia y el calor conspiraran para romperla. Se llamaba, en sus sueños internos, simplemente raíz. Porque eso era lo que anhelaba ser primero, hundirse, agarrarse, sobrevivir. Las primeras gotas de un aguacero tropical la despertaron una noche de octubre. El agua penetró la cáscara, ablandándola, y Raíz sintió el primer latido de vida. Empujó con todas sus fuerzas diminutas, rompiendo la barrera, y una radícula blanca y tierna emergió, buscando humedad y nutrientes. Al mismo tiempo, un brote verde pálido se abrió paso hacia arriba, tímido ante la luz que aún no conocía. Los días siguientes fueron de lucha silenciosa. Insectos diminutos la rozaban, el viento la mecía, y la tierra a su alrededor se llenaba de competidores, hierbas salvajes que crecían más rápido, trepadoras que intentaban ahogarla. Pero Raíz tenía una paciencia ancestral. Sus raíces se extendieron como dedos curiosos, explorando grietas, bebiendo de gotas perdidas, absorbiendo minerales que convertía en savia verde. El brote se convirtió en una hoja lanceolada, luego en dos, luego en un pequeño abanico de hojas gruesas y cerosas que brillaban bajo el sol. En el jardín vecino vivía un hombre llamado Don Esteban, un anciano que había regresado a su tierra natal después de décadas en la ciudad. Sus manos, marcadas por años de trabajo en fábricas, ahora se dedicaban a cuidar plantas que le recordaban su juventud. Vio el pequeño brote y sonrió. «Ave del paraíso», murmuró, reconociendo la forma de las hojas. Decidió dejarla crecer sin interferir demasiado. Solo le quitaba las malas hierbas cercanas y, de vez en cuando, le hablaba en voz baja mientras regaba. Raíz escuchaba aquellas palabras. Aunque no entendía el lenguaje humano, sentía la vibración cálida de la voz de Don Esteban. Eso la hacía crecer más fuerte. Meses pasaron. La planta desarrolló un tallo robusto, hojas largas y elegantes que se mecían como banderas verdes cuando soplaba la brisa del Golfo. Sus raíces ahora formaban una red intrincada bajo tierra, conectándose con hongos y bacterias en una danza invisible de intercambio. Recibía azúcar de la fotosíntesis y daba a cambio protección y minerales. Un día, una mariposa monarca se posó en una de sus hojas. Raíz sintió el cosquilleo de las patitas y, por primera vez, experimentó algo parecido a la curiosidad. La mariposa dejó huevos. De ellos nacieron orugas que mordisquearon sus hojas con apetito voraz. Raíz sufrió, pero no se rindió. Produjo compuestos amargos que alejaron a las invasoras y cicatrizó las heridas. Don Esteban notó los daños y roció un poco de jabón natural, susurrando disculpas. La planta perdonó. Aprendió que el mundo estaba lleno de amenazas y aliados. Pasaron las estaciones. El invierno en el sur de Texas era suave, casi una broma. Raíz acumuló energía en sus rizomas subterráneos, engordándolos como reservas para el gran esfuerzo que se avecinaba. Sus hojas se volvieron más oscuras, más brillantes, más grandes. Don Esteban la trasplantó con cuidado a un lugar donde recibiera más sol directo. «Aquí florecerás, mi amiga», le dijo. Y Raíz entendió, en la forma en que las plantas entienden, que algo grande se aproximaba. Llegó la primavera. El sol calentaba con más intensidad. Dentro de la planta, hormonas se activaron como mensajeros urgentes. Un brote nuevo, diferente, surgió del centro. No era una hoja común. Era más grueso, más puntiagudo, envuelto en brácteas protectoras de color verde rojizo. Raíz concentró toda su savia en ese brote. Creció lentamente, día tras día, elevándose como una lanza. Don Esteban lo observaba cada mañana con café en mano, emocionado. Una mañana de mayo, el brote comenzó a abrirse. Las brácteas se separaron revelando un color naranja intenso, casi flamígero. Dentro,
Pétalos azules y blancos empezaron a asomar, dispuestos de una forma que recordaba a un ave exótica en pleno vuelo. La primera flor se desplegó completamente al mediodía, cuando el sol estaba en su punto más alto. Raíz sintió una explosión de vitalidad. La flor no era solo belleza, era una invitación. Su néctar dulce atrajo a colibríes que revolotearon alrededor, introduciendo sus picos largos en la estructura floral, polinizándola sin saberlo. La planta, ahora convertida en ave del paraíso, sintió el viento pasar entre sus pétalos como si fueran alas. Imaginó que volaba. En su interior, recordaba el camino, la semilla enterrada, la lucha por la luz, las raíces profundas, las hojas que capturaban el sol, las heridas curadas, la paciencia. Cada flor era un triunfo. Don Esteban tomó fotos y las compartió con sus nietos que vivían lejos. Miren esto, decía. Esta planta esperó casi 2 años para mostrar su verdadera forma. Pero la historia no terminaba allí. La primera flor se marchitó después de semanas, dejando paso a más brotes. La planta siguió creciendo, enviando nuevos tallos, produciendo más flores. Sus semillas, cuando maduraban, serían llevadas por pájaros o el viento a otros rincones. Raíz, ahora madre de muchas flores, entendió que su vida no era solo sobrevivir, sino continuar el ciclo. Compartía savia con plántulas cercanas que brotaban de sus rizomas. Enseñaba, sin palabras, la resiliencia. Una tarde de tormenta, un viento fuerte azotó el jardín. Varias hojas se rompieron, una flor joven se dañó. Raíz tembló, pero sus raíces profundas la mantuvieron firme. Al día siguiente, don Esteban limpió los daños y la regó con más cariño. La planta se recuperó, más fuerte. Aprendió que las tormentas forman parte del ser. A lo largo de los años, el jardín cambió. Otros vecinos plantaron rosales, bugambillas, palmeras. La ave del paraíso se convirtió en la reina del lugar. Niños del barrio venían a mirarla, fascinados por las flores que parecían pájaros congelados en pleno vuelo. Una niña llamada Sofía, de ojos grandes y curiosidad infinita, se sentaba horas frente a ella dibujándola en su cuaderno. Raíz sentía su presencia como una caricia suave. A través de Sofía, la planta tocaba el mundo humano más profundamente. Don Esteban envejeció. Sus manos temblaban al regar, pero seguía visitándola. Hemos crecido juntos, le susurraba. Cuando murió una noche tranquila, su familia mantuvo el jardín como él lo había querido. Sofía, ya adolescente, tomó el relevo. Regaba, podaba con cuidado, hablaba a la planta como había visto hacer al anciano. La ave del paraíso floreció con más vigor. Sus flores atraían no solo colibríes, sino mariposas, abejas y hasta algún que otro fotógrafo que venía desde la ciudad. Raíz, en su sabiduría vegetal, comprendió que su belleza no era solo para ella. Era un puente entre la tierra y el cielo, entre el silencio de las raíces y el vuelo de los pájaros, entre el pasado enterrado y el futuro que se abre. Años después, cuando Sofía ya era madre, plantó semillas de aquella misma planta en el jardín de su propia casa. Contó a sus hijos la historia del anciano y la semilla que esperó pacientemente. Las nuevas plantas crecieron, florecieron y el ciclo continuó. En algún lugar, bajo la tierra roja del sur, las raíces siguen extendiéndose, bebiendo, creciendo, soñando con el momento en que sus flores se abran como aves que nunca dejan de volar. Porque cada planta lleva dentro la novela completa de su existencia, la oscuridad inicial, la lucha ascendente, el estallido de color, la semilla que se entrega al viento. Y en ese relato sin fin, la ave del paraíso no es solo una flor. Es la prueba de que la paciencia transforma lo ordinario en milagro. Las hojas seguían brillando bajo el sol de Texas, meciéndose suavemente, contando su historia a quien supiera escuchar. Y así, de una semilla olvidada a reina del jardín, la planta vivió, floreció y siguió regalando belleza mucho después de que los humanos que la cuidaron se hubieran ido. Porque las plantas entienden lo que los hombres a menudo olvidan, la verdadera grandeza está en echar raíces profundas y esperar el momento justo para despegar las alas. El viento soplaba, las flores danzaban y la historia continuaba, generación tras generación, en silencio verde y naranja.